Bonjour, je suis heureux de vous proposer ce temps méditatif en perspective du passage à la nouvelle année. Dans ce temps qui s'ouvre, j'espère pour ma part vivre l'équilibre subtil et instable plus que tout autre entre la permanence de mon lien à l'essentiel, d'une part, et d'autre part la surprise et la liberté de ce qui est neuf, entre l'enracinement dans ce que je recherche et l'envol à partir de ce qui advient, entre ma partition et ce qui en moi et à travers moi s'improvise. C'est la même tension que l'on retrouve dans les lectures pour la Saint-Sylvestre, entre l'affirmation de l'Épître aux Hébreux, Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui et demain, et la parole du Seigneur à Josué, maintenant c'est à toi de traverser le fleuve pour entrer dans le pays que je vous donne. Je vous donne tout endroit où vous poserez les pieds. Les deux premières plages musicales de ce temps méditatif sont des découvertes récentes qui sont porteuses de ce même paradoxe, puisqu'elles mixent la musique de Johann Sebastian Bach et l'improvisation jazz, avec notamment au trombone Nils Landgren. Invitation à un nouveau regard, j'y reviendrai. Mais pour commencer, en écho à l'Épître aux Hébreux, des extraits de Jesus bleibet meine Freude. Tu es un Dieu qui me voit. Je reconnais que ça m'a fait marmonner, intérieurement au moins, quand j'ai vu la parole choisie comme mot d'ordre pour 2023. Parce que pour moi, un mot d'ordre, une parole destinée à accompagner au fil du temps, pour nourrir, faire vivre, rendre libre,
c'est une parole qui m'est adressée de la part de Dieu. Et je ne sais pas de manière immédiate que faire d'une parole dite par un ou une de mes semblables au sujet ou à l'intention de Dieu. Alors parce que je vais la rencontrer régulièrement, cette parole, et que je choisis de ne pas marmonner toute l'année, je me suis rendu disponible à elle pour me laisser travailler par elle, en dehors de son contexte, juste, si je puis dire, juste pour y trouver un mot d'ordre pour moi. Tu es un Dieu qui me voit. Il y en aurait donc d'autres. Ce serait pratique, certes, de pouvoir choisir selon les circonstances celui qui me voit ou celui qui ferme un œil, celui qui me parle ou celui qui me laisse tranquille, celui qui m'écoute ou celui qui est parti voir ailleurs. Ce que je m'en vais de ce pas faire également. Et au premier détour des multiples traductions en usage, ici ou là, je lis « Tu es Dieu qui me voit ». Soupir. Ça me parle encore moins. Si ce n'est que je vois se réveiller le fantôme du Dieu de mon enfance, celui dont il faudrait peut-être avoir peur, parce qu'il voit tout, surtout bien sûr ce que je voudrais éventuellement lui cacher. Continuant mon chemin, je tombe sur « Tu es Dieu qui me voit », comme un nom propre qui dit l'être même de ce vis-à-vis. Certaines traductions gardent d'ailleurs l'hébreu « El Roi » avec des majuscules, sans même en traduire le sens exact, qui n'est peut-être pas évident. Je pressens là quelque chose d'intéressant, mais je reste incommodé par ce Dieu qui me regarderait de haut. Voilà que s'entrechoquent et se mélangent en moi des mots, des lettres, des espaces et des ponctuations. Je ferme les yeux et je dis à voix haute « Tu es Dieu qui me voit ». Et je répète « Tu es Dieu qui me voit » avec une virgule. Et j'ajoute « Tu es Dieu, toi qui me vois ». Ce qui résonne en moi, c'est « Tu es Dieu parce que tu me vois ». Parce que tu me regardes autrement. D'un regard qui me fait être, d'un regard que je peux soutenir. Et ce faisant, tu te montres, tu me permets de voir que tu es Dieu et quel Dieu tu es. Précisément pas celui dont je devrais avoir peur. Jamais. Et là, ça fait tilt. Ce regard, c'est précisément celui que je veux porter sur mes semblables, et sur moi-même d'ailleurs. Il me faut changer de regard. Nous y voilà. Et je peux changer de regard. Je crois que c'est précisément en me reliant à moi-même, à mon être véritable, à l'étincelle divine en moi, que cela devient possible. Tu es Dieu, toi qui me vois ainsi. Et ce qu'il y a de Dieu en moi me permet de te voir ainsi, toi, ma sœur, mon frère. Voilà comment ce qui pour moi n'était pas un mot d'ordre est devenu une feuille de route. Une sacrée feuille de route pour 2023. Bonne année.
Dieu te donne la tendre impatience du printemps, la douce croissance de l'été, la maturité silencieuse de l'automne, la sagesse du noble hiver. Va et vis dans cette nouvelle année, riche de toutes les saisons de la vie en plénitude. Des puissances paisibles et fidèles m'entourent, me consolent sans répit. Je veux demain et pour l'année nouvelle être avec vous, guidé par ces esprits. Mais le présent est là qui nous oppresse. Le temps, ô Dieu, sur nous pèse si lourd. Donne la paix à nos cœurs en détresse et le salut promis depuis toujours. Protégés par des forces bienveillantes, nous attendons en paix ce qui advient. Dieu offre sa présence vigilante, la nuit, le jour, chaque nouveau matin. Et si la lourde coupe amère passe, pleine de souffrance jusqu'à ras-bord, nous y verrons un signe de ta grâce, et ne tremblerons pas devant la mort. Tu veux encore éclairer notre histoire, l'illuminer d'un grand rayon de joie. Du passé nous ferons alors mémoire, et nos vies entières seront à toi. Protégés par des forces bienveillantes, nous attendons en paix ce qui advient. Dieu offre sa présence vigilante, la nuit, le jour, chaque nouveau matin. Que chaude éclair brille la lumière qui a visité notre obscurité. Par ton amour, si cela peut se faire, donne-nous la joie de nous retrouver. Dans le silence alentourant possible, que sonne pour nous pleinement le chant d'un monde qui nous entoure invisible, la louange du cœur de tes enfants. Protégés par des forces bienveillantes, nous attendons en paix ce qui advient. Dieu offre sa présence vigilante, la nuit, le jour, chaque nouveau matin. Dieu offre sa présence vigilante, la nuit, le jour, chaque nouveau matin.